Nya alai tak nyau kesal metudah aku di jungkal kandang empedu megai selanjau ijau manuk sidu nunga bala kita ke datai duduk tumu bepekayan mayuh macham utai lebuh ke beirup ke ai binjai padi baru betarit ke seregit ira biru bepangkang ke lampang babi tunu betapak enggau kutak special brew laban kitai deka ngelengka ke taun lama lalu nyambut taun baru 2021. Aku mega besampi ke semua kitai ngambika sama benasip lalu bulih duit ringgit beratus ribu. Nembiak ke sekula ulih pandai semua bulih penemu. Sida pengajar anang enda bebendar ngiga pelansar penemu baru. Sida tuai rumah anang enda chakah ngambika rumah tau maju. Sida kereja perintah arapka kereja enggau manah-manah anang makai rusuah sereta nipu. Bala menteri anang bebagi ati tak ke mansang ke magang-magang menua kami di ulu. Sida menteri bisi bechiping ati anang agi ngundi maya PRU tu ila. Arap ke kubit badu ngerampit ngambi menua tau chiru lalu nyamai pulai ngagai menua diri empu. Sida ke bujang enggau dara arap ke sama bulih sulu. Sida ke apai orang anang rerigang deka ngiga baru. Baka sida ke udah indai orang anang kelalu bala rindang. Enggai ke abis tesat sebelah madang tebu. Arap ke bala bukai betuah belimpah ba taun ke baru 2021 tu nya alai sama meh kitai tadi minta angkat ke manang recap lalu mega minta sagu ke manang bidu ngambi ke semua kitai tau mujur ba taun baru. Nya alai. Gerai meh kitai tuku sempandai, gayu guru ku antu chelap lindap ku melikat bulih utai semua iya ku Allah Taala. Selamat taun baru ba taun 2021 tu. Nyadi cherita kitai ke sekali tu iya nya ditulis siku lelaki ke enggai ditemu nama amai tang mina madah kediri nama iya Tading lalu cherita ditusun mega bat lalu dikeluarka ari channel Panggau Libau TV ditusi ke Bujang Pegari. Nya ke nya tadi au. Nyadi jerita kitai sekali tu diberi iya nama Tesat Bepenam Lama Orang Kelia lalu diregau macham-macham bansa antu di dalam kampung puang din. Dinga manah manah ke nya au anang gua ragak kitai enti tadi au aku nusi kitai jerita tu. Nyadi betemu baru kitai ba jerita ke sekali tu diau manah dulu duduk jenuh anang regau regau anang rangau rangau enggai kena ampit ninga jerita aku tu lagi. Bah aram mupuk kitai. Aku meh kitai ba kayuh sambil kita ninga jerita sambil kita bayam pemanah rampa menua kitai ba Sarawak ditu. Jerita tu endang amai udah kala nyadi ba pengidup orang siku tang enda tau ditusi ke sapa orang nya. Mina orang ke ngarang jerita tu bekunsi ke jerita iya aja. Mina iya aja ke nemu tadi. A malam nya Kibin ke benung tinduk tu tadi duai bisi kenyap mimpi iya tadi. Mimpi bai siku indai tuai orang. Umbas iya penuai ga buk nyu buban apa nama semua tadi duai ngena baju burak panjai ngirit tikai ngirit tanah menya tadi. Kibin tu dipeda dalam mimpi iya tang dibai indai tuai nya ngiga anak iya. Anak tadi udah lenyau. Bendar tudah ne tuai tadi wai ngumbuk kibin dalam mimpi tadi memula enggai tadi wai. Ke mua-mua ke tumbuk ne tuai tadi ka tudah kibin ne tadi duai. Bai ne tuai nya ngiga anak ke lenyau dalam mimpi tadi deh. Aaa pengelama udah nya tadi benung ngiga kiba ngiga kanan abih babas rebang abis babas rembang penemu semua narai ga temu. Nya kibin telu dani iya. Jam maya nya nyu udah iya ngalih agi pukul lima pagi. Maya sigi kitai dani menya deh wai. Manuk sigi maya nya sigi beterauh engkukuk babi sigi beteruik minta diberi makai. Emm pemuas ke nganti ari ke tawas ne tadi dia kibin berunding sereta beratika mimpi nya tadi. Mimpi nya tan nyelai udu di asai ke kibin tu. Pemuas ke berunding-berunding ne tadi ja bejaku dalam mimpi eh jaku eh tadi samih gali ne tadi tu ai. Udah dani tentang bedau angkat mina gali aja. Manah agi aku tu ke babas kin kampung puang kin lagi ngiga jelu tu ke lauk. Pama meh bisi ke lauk ke mih indai malam tu lagi. Pia ku iya weh sambil ngangkat kediri lalu ngulung daun ruku ne tadi. Udah nya nyau memuas tadi iya perlu angkat ke dapur kin. Dia iya meda indai iya tadi sigi udah lama dani udah kiruh-kiruh ba dapur din lalu bepanduk ke utai apan nama semua. Udah nya tadi kibin tu lalu bekemas beradu ke barang apan nama semua. Tembu iya ngadu ke apan nama semua udah udah barang semua abih da bai duku senapang semua udah sedia ke magang-magang dia indai iya tadi. Lalu dia maya lalu ngenuduk kediri enggau indai ba dapur dia tadi. Indai apan lalu ngenah ke makai pagi nya lalu meri lalu nyedia ke bekal ku iya menti laban nemu ka pejalai deh lalu iya mega madah kediri deka bejalai ke kampung kin deka ngiga lauk ku iya. Nya mih indai enti lalu nungkus ke bekal apan nama semua nya tadi tu ai. Emm manah mimpi ku demalam indai. Nya kebuah ku tu nguji nguji ngiga utai sebelah nya engka te ngayu ke mimpi ku nya malam tadi. Pia ko Kibin wai. Sambil ke makai da sedia diberi indai ne tadi tu wai. Indai nadai meh jaku nadai mantah mina ngauk ke aja laban ngelama tu sigi baka nya belama meh Kibin nya iya enda bejalai ngapa pama nadai mimpi. Tang pama da bisi mimpi pama bejalai iya sigi enda kala pulai puang. Nya ke nya tadi. Tembu ke makai penama semua Kibin lalu mupuk. Mupuk nya tadi wai kampung ke nengah belakang rumah panjai sida ne tadi. Datai da kibin tu ba kampung din bejalai ati diri penama semua. Dia tenda mukai mukai tepeda ke landak ah. Landak nya dipeda iya wai manah amai landak nya perenching dipeda iya. Kati menya bulu ne tadi bekilat. Tang penyelai iya landak nya tau enda burak. Nadai surik chelum nadai apa nama semua nadai kubah chelum ne. Taburak perenching beresi ari kukut nyentuk kulit nyentuk ke pala nyentuk ke bulu iya perenching burak magang-magang. Meda landak nya nyelai amai duai dia kibin palu nukar penabur iya ngagai besut iya. Iya am tadi lalu duduk ai tadi lalu ka nyelinting pala landak nya duai tak bedau sempat kibin tu ngachit ke senapang patah tadi peda landak deh nyau kebu-kebu lari. Meda pia titih kia. Landak tadi wai titih ke berari rari landak tadi dia maya udah ulih peda iya keti nya nyamai alai nimbak lari ga landak tadi. Dia meh apas apas landak nya peda iya ka timbak iya tadi lari ga landak tadi. Ngumba endar ga landak meti kayau tadi. Nyu pengelama lama iya nitih ke landak nya deh dia tenemu ke mukai iya perlu ngetu tak bisi meda. Dua iku ular sawa betunda udi ngempang jalai kibin ka ngagai landak nya tadi. Landak nya dia mih depan nya tadi. Emm pala ular sawa tadi sigi lama udah chekuk wai nganti kibin ke mansang aja nya tadi. Meda pia kibin balu surut sesurut belubah. Apu salah teh tu. Pia ko kibin wai. Nyu mu mua serindang tepeda ke sawa riku tunda udi tadi. Landak ke digagai tadi pen nadai dipeda iya agi. Nyi. Kibin lalu nerus ke pejalai iya. Enda peduli ke landak nya agi laban temu sigi nalah gagai agi timbak enda melah lari agi ku iya. Nyau meh kibin tadi bejalai ke bukai engka te bisi babi bisi pelanduk sebelah nya ku ati iya. Abih bukit tiki bukit turun wai. Sungai Semerai, Sungai Mit diperaka meh nya tadi. Datai ba tinting bukit, dia kibin palu ngetu. Nyu lelak, ku iya. Tambah mega hari udah tengah hari meh nya, iya mega lapar. Tembu ngulu nginsap, tembu nginsap, iya men tadi wai lalu makai. Laban ke bisi bekal sedia ke indai iya. Udah tembu makai, kira ke bisi sebatang nginsap meh nya tadi wai. Dia tengasai ke perut iya ngumba endar ga maya nya ngai neka bira ga perut kibin nya maya nya. Nyadi dingkas ke iya ari tadi senapang enggau raga ke debai ne tadi kait ke ba pun kayu dia. Endur ke nyandih ne tadi sandih ke dia senapang tadi. Nyau mih bira ke jauh mimit ari nya tadi tembu apan nama semua tembu bira semua iya pan lalu pulai baru agi endur ke ninggal ke senapang enggau raga ne tadi tu ai. Datai iya ba endur kayu ke endui mula-mula nyandih endui makai ne tadi. Dia iya tang nadai meda senapang enggau raga kait ke nya agi nya eh. Gining kiba gining kanan ne tadi pusin ne meh kayu ne tadi giga kiba giga kanan nadai agi meda senapang enggau ti nama nya raga ne tadi. Lama da nya iya perlu bediri enda lama berunding ka. Kada ke betul ku iya. Tang enda patut ga tak ditu endur aku nyanggit tak ditu aku nyandih ke senapang tadi. Nadai ga aku tu lama nah ninggal ke nya. Enda patut bisi jelu ngambi nya bala kera bala kayau ngambi nya. Ku anak ti iya. Nyuh mua muas tudah tudah tuai ke berunding tadi. Iya penyendari daya agi, senapang tadi senapang ti pemadu ke disayau diguna iya tadi mina nya aja ke ulih kena nyaga diri. Tambah mega duku tadi duai bisi dalam raga nya, nya kena iya ngelindung diri ba babas tadi. Tang kati ku enggau enti duku nyu nadai, senapang nyu nadai temu agi nyi. Meda iya enda temu senapang tadi enda agi buah nya agi iya perlu nikal baru pulai nengah jalai ke mansang tadi berumban rumban pulai tadi. Di baka nya tadi ga mansa bukit bukit tiki mansa sungai sungai semerai sungai da kecit ba nya tadi au. Nyu meh muas ke bejalai dia meh hari puai nyu silau. Maya nya nyu udah silau silau manok nya kira ke pukul enam setengah. Aaa benung ke bejalai tadi dia enda mukai mukai tetepeda ke siti pun buluh weh. Besai amai pun buluh ne tadi ukai besai ukai buluh besai ku aku nya madang buluh nya besai amai. Dia te tepeda ke senapang enggau raga bisi sandih ku orang engkah ba pun buluh nya. Nyi nya nya tadi. Dia meh iya tadi lalu belawa lawa ngambi senapang enggau pun buluh ke ngambi senapang enggau raga ku dengkah ba pun buluh nya tadi. Ada nama manah gamal senapang enggau raga entara wai dengkah re dia. Utai dalam raga nya narai lenyau dia magang magang. Ati iya nang sigi alit sereta iran. Nyau meh tadi mupuk ke bejalai baru laban hari nyukat lemai ngaca ke jampat gi pulai terengkah ba rumah ku iya. Tang tena mukai mukai pengudah bejalai kibin lalu tetemu ke langkau orang. Langkau nya mit deh peda iya. Tang langkau nya nadai orang baka uhh keti meh nya langkau orang ke udah lama tinggal ke orang deh. Uhh iya nyau narai daya agi hari nyau udah malam maya nya. Ngai nenggai iya mesti bemalam ba langkau nya. Tang langkau nya tadi nalah tiki iya laban kelalu mit ka penda baru rumah langkau nya meh nya tadi au ngali kediri nya dia tadi sambil ngetat perut empu lapar. Nyuh muas ke nya gali entadi wai dah temu nginsap entadi apa nama semua laban ke udah kelalu berasai lelak bendar bejalai sebelah babas enda temu ke jalai nikal pulai agi deh. Dia benung ke gali entadi wai tang ninga munyi nguntur ari langit nyin nanda ke hari deka ujan duru duru aja bunyi guntur entadi. Aaa nama narai peduli ke nya agi iya lantang ati laban dah temu ke langkau endur iya belalai taja pen ba baru rumah tadi tu. Peda enda lama dia kibin lalu tinduk ah. Nyu mata iya pan lalu lelap enda sadang-sadang iya nya tadi nyu tinduk ngenyit tadi duai laban kelalu lelak tambah perut lapar. Nyu mua-mua senya tinduk tadi kira ka nyu udah tengah malam maya nya udah pukul 12 tengah malam deh. Dia enda mukai-mukai. Dunya maya nya tak nyelai sepi asai kibin dasai ke maya nya. Iya perlu bisi ninga bunyi utai. Pala iya nyer bulu pala bulu pegu iya nyeregu pala mesai sintung tang iya enggai angkat. Ngaga diri empu tinduk aja tadi. Enggai peduli ke utai nya. Ngaga diri empu enda nemu deh. Pening ke manah-manah duai. Iya tebaka ke bisi ninga munyi anak mit nyabak. Mayuh munyi nemit nya nyabak didinga nya kela-kela aja munyi nya tadi. Udah nya tadi iya talalu bisi ninga munyi orang berandau. Tang munyi nyawa nya apa pas didinga iya enda tentu dinga iya leka nyawa orang nya ke berandau enda tentu dinga isi nyawa nya deh uhh isi randau nya. Tang munyi nyawa nya tang semampai bisi belama-lama lama didinga nya tadi nyemetak endar. Enda majak kibin tu enda peduli ke nya tadi ngayam tadi. Ngaga tadi empu tinduk meh nya tadi ba dia. Maya nya tadi duai dia ngasai ke kaki bisi dentun orang mimit. Buk eh wai bisi dentun orang bisi dikachau-kachau orang pending bisi kerituk orang meh nya tadi wai. Jari tadi bisi tegu-tegu orang meh nya tadi. Tang enda enda ngachau amai-amai nya tadi ne. Mina ngasa-ngasa ke nya aja. Emm nyuh mua-mua tadi dia kibin lalu merani kediri chelak ka mata besai agi. Dia iya meda utai nya dia wai tawas wai dipeda iya. Iya enda mukai-mukai tepeda ke indu dua iku duduk nunga iya. Umbas iya penyauh gena semak endar deh. Nyadi gamal dua iku indu nya wai tah sapit sebaka gamal indu tu umbas iya pemajik baju burak buk ga panjai. Mua mua seka duduk nunga kibin tadi dia indu nya perlu nguing dua indu tadi. Sereta indu nya tadi nguing dua iku indu sapit tadi dia meh kibin. Tak tepeda ke pala dua iku indu nya wai. Nyau sawang belubang aja dipeda iya tadi wai. Pia mega ari pala ne tadi iya bisi meda ulat ne tadi wai nyu kiba kanan nya penuh ulat nya ba pala indu ne tadi. Iya ke melakang ke iya nya deh. Pia mega darah nyu pansut macha achir sebelah nya pansut ari lubang pala indu ne tadi wai. Nya mih iya meda untak indu ne tadi nya wai nyu kebut aja dipeda kibin tadi. Kibin ka nyerauh enggai nyadi. Enggai nenggai. Tat ka aja menya ngai nang ngai tadi peda aja nya dia ngaga empu enda nemu menya tadi wai. Aaa nyuh muas ke ketawa indu nyuh muas indu ne tadi nya ngayan te empu dia indu ne tadi perlu ketawa duai ne tadi wai nginga nginga nginggar nya duai ketawa nya dia tadi. Pengudah lama ngayan kediri dia dua iku indu ne tadi pan lalu ngelesap kediri udah nya kibin ngasai ke bisi ditelai orang. Tang didinga iya tadi. Dia meh kibin ngasai ke bisi orang bejaku semak iya dia. Tang didinga iya jaku orang nya tadi baka ke sengapa nadai leka deh engka tak jaku sebayan ni kitai nemu ne wai. Jaku ne tadi wai bisi bunyi orang bejaku bisi bunyi orang bejaku tang enda temu leka. Baka nya ke nya tadi. Aaa nama deh. Ati takut majak takut setakut bulu pegu bulu kaki bulu jari ngerenjang memagang nya tadi. Senapang sigi udah sedia kia sigi udah betukar enggau besut tadi tu ai. Nyangka te bisi utai nerekam meh legi ku iya ku anak ati iya deh. Iya ke agi gali ne tadi nadai peduli ku nya sekali iya meda tak bisi siku landak datai nunga mua iya dia. Landak nya wai manah bulu landak nya wai tak bechurak burak. Perenching churak landak nya dipeda iya. Enggai. Nama landak tu ke ditimbak aku tadi kena enda ulih-ulih aku. Nama nya ditu ke landak nya ayan? Ku iya deh wai bejaku alam ati diri empu. Dap landak nya dipeda iya, jinak amai iya. Duduk nunga mua iya dia. Tak singin ati kibin ka ngerais napak lalu ngachit kepala landak nya. Tang enggai nyadi ga. Laban iya nya agi takut deh. Aaa nya pengelama lama tadi landak nya ke duduk ba mua tadi pan lalu malik diri nyadi siku indu tuai orang bebaju burak buk burak panjai tadi tu wai. Iya meh kibin beratika nya indu ne tadi. Indu tuai ne tadi asai ke kala asai ke enda meda indu tuai nya. Nyu memuas iya berunding iya baru ingat india. Iya pemaru ingat ini tuai ke dipeda iya maya nya, iya nya ini tuai ke bisi dipeda dalam mimpi iya ke mai iya ngiga anak ke saat entadi. Nya agi ingat kita wai, ini tuai ke dipeda kibin ke dalam mimpi iya keterubah ke tusi ke ku tadi, iya meh nya. Ini tuai nya tadi nunga mua kibin sambil tuchum ngagai kibin. Iya nemu kibin enda ti enduk. Nya nya tadi ne tuai tadi. Lalu kibin bisi meda ini tuai nya betungkat ke siti lidi. Nemu kita lidi ke mit nya ke selalu diambi kitai ari daun kelapa nya duai daun nyiur nya lidi nya ke tungkat iya tadi nyelai amai iya enda patah lidi nya ende tungkat ke iya ukai kitai enda nemu ni pengemit lidi nya neh bula enda patah enti kitai ngenyak ke iya tang kena netu ai nya tet nakal manah enda patah peda iya dia ai wai lalu meda netu ai nya wai lama. Agi bebali netuai nya lama agi besai agi netuai nya. Nyu pengujung ujung netuai enti ari penyadi antu gerasi pemadu iya besai besai ba dia wai. Iya ga betaring mata ga melut mirah dilah ga nyelur pansut keluar. Nyadi tungkat iya kelidi nya tadi bebali nyadi ular sawa dua iku besai amai nyaga antu gerasi nya tadi. Nya mansang semak semak ne tuai ne tadi ke mali diri nyantu gerasi ne tadi nuju kibin kia deh. Da nya tadi ne tuai nya pan lalu lesap neh. Apu neh. Amat chukup pengangat dunya tu. Pia ku ati kibin. Pemuas kibin tu mejam ke mata tadi wai enggai pejam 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 ngumba mai ga mata maya nya tu wai. Iya nya ka tinduk aja pikir iya dia enggai meda utai nyedia agi kelalu mayuh utai nya pansa sebelah nya ku iya deh. Ukai mina antu gerasi aja tadi ni ka antu ke bukai ni ka anak mit ke belawa kiba kanan munyi orang ke malu tawak munyi orang ke begendang menyedia tadi tu ai ni ke munyi manjung nya tadi eh macam nya tadi lembau ku madah kita enda mukai mukai mata kibin tadi nyi nyu ke lelap ke debai iya tadi muas pejam ke nyu tinduk turah tuai dia tadi sambil ke keti nya mangku raga enggau senapang nya tadi. Kira enda lama udah nya. Jam ai nya nyu kira nyudah pagi kira pukul lima setengah pagi. Kira ke bisi tetampak agi dunya te nya dia deh wai. Meda hari udah ka tawas kibin lalu berumban angkat ah. Iya angkat lalu nyandik raga iya lalu mai senapang iya tadi. Iya tadi nadai ngarah bukai sigi ka ngelari kediri ari menua nya kini tuju kaki iya meh nya tadi. Tang sebedau iya ngelari kediri mindah ari menua nya bejalai ngagi endur bukai dia kibin meda endur iya tinduk nya tadi tu wai nemu kita nama. Endur iya tinduk ke semalam malam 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 tu digerau antu ninga munyi antu tadi tu wai. Tak pendam lama orang suba wai nyi. Pendam besai orang suba mayuh amai tajau ba dia pendam mayuh amai rumah mit mit mayuh amai nya dia tadi wai. Sekali nemu kita baru kibin tu nemu nya pendam kelia orang suba suba ke udah lama ditinggal ke orang suba. Nya tak dia kibin nya tinduk semalam malam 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 nya wai nya nama deh pengudah kibin nemu nya tak pendam orang wai. Nelan liur iya tadi. Senapang sigi dah derais. Kaki getar-getar, pala nyau mesai sintung, bulu pegu nyau nyeregu. Apu, ku Kibin wai panjai apu iya. Tak pendam endur aku tu tinduk malam tadi. Dih indai ku iya. Lapa meh kita antu tengai munuh aku sekali neh. Ti kita bangat ngai nganjung aku pulai bunuh kita aku tu. Pia ku Kibin wai enda berasai nya muchau nyebut munyi nya nya tadi deh. Emm dinga enda lama da nya bisi nyawa orang bejaku didinga Kibin. Alai meh Igat pulai nuan Igat. Nuan ga madah diri empu ka pulai. Oh kita serumah nyin kita berumah din udah lama ngiga nuan. Pia ke munyi nyawa nya wai ninga munyi nya tadi kibin gini gini angah palik kiba palik ke atas palik ke mua nadai ga meda orang bejaku bediri ba dia tang nyawa nya tadi sigi nyemetak didinga kibin. Anang ke tubuh apas ayas nadai meh peda tadi wai. Dia meh kibin ke agi degi-degi bendur pendam tadi iya pen tedinga munyi orang nabuh bendai. Enggai badu-badu bunyi bendai nya dinga iya tadi. Kibin agi enda arap laban iya nangi ke bebendai ke munyi nya bebendai ke dinga iya malam tadi. Meda iya nati mindah ari nya dewai dia bunyi nyawa ari nya bejaku baru. Alai meh igat kibin. Nya orang datai ngiga nuan ngambi nuan. Mansang aja di kemua kia bisi ditemu sida nya legi. Pia ku nyawa nya wai nyadi nyawa ne tadi nyawa ne tuai orang bejaku deh dinga iya mina tubuh enda peda. Kibin abis sepikir ambis daya enda nemu nama tegaga agi tak titih ka aja bejaku nya tadi nyau mia bejalai ke mua kin memuas memuas ne tadi bejalai ne tadi wai nurun bukit niki bukit nurun bukit niki bukit dia iya ne tadi lalu besatup. Enggau dua iku sida serumah ke benung malu bebendai nya tadi. Nya um dua iku nya tadi perlu tekenyit ah tepeda ke kibin rembus ari babas nya. Nya sida tiga bela perening pangan diri baka ke enda pechaya tepeda ke kibin nya dia. Duai nya tadi pan lalu nangkap kibin lalu merap kibin lalu gaga kibin tadi kini kedi ngelaba lama nya bejalai enda nemu pulai nyu dua hari dua malam di kena pulai ke rumah. Pia keduai nya tadi wai. Nyadi kibin tadi wai tebengap bengap bengap aja. Ninga nya tam ninga dua iku nya madah ke dua hari dua malam iya enda pulai. Sedangkan inya tadi tak baru semalam aja eh ke tesat ke bemalam ba pendam besai tadi tu wai. Ke nya ke nya tadi. Tang dua iku tadi nadai ga mayuh tanya penema semua lalu nyau dua iya tadi rauh madah ke sida ke bukai madah ke diri empu udah temu ke kibin lalu nyau mai kibin pulai ke rumah kin. Datai Kibin ba rumah, iya nyu berasai kelemi tulang wai laban dua hari dua malam nadai makai ngirup ai penama semua. Iya nyu gali tulah tuai Kibin tadi nyu kurus amai, nyu berupai nya kurus tadi tu wai. Pia mega pendiau iya berupai amai nyelai, iya tadi enda tentu bejaku penama semua mina mata aja ke pesap-pesap tadi tu wai. Datai ba rumah iya lalu di pedara ke orang dipiring ke orang da wai penama semua diintu orang. Emm kibin lalu diberi makai diberi mandi apa nama semua baka ke beli nya menya tadi enda nemu bejaku deh wai. Apai enggau indai iya wai gaga mai laban kibin tu temu duai nyudah temu baru deh laban kibin kumbai dah mati tadi dah temu sida baru deh wai ni enda gaga nya deh. Nyau seminggu lebih udah nya. Baru Kibin bisi berasai nyamai mimit ati. Nyu nemu bejaku, nemu nyaut apai enggau indai iya apa nama semua baka ngelama tu meh nya tadi laban ke udah dipedara dipiring ke orang udah diintu manang deh. Lalu semengat Kibin tadi nyu udah pulai amai-amai meh nya ari kampung puang tadi tu ai. Nyadi ko orang tuai nusi deh enti kitai tu bisi bemimpi bejalai. Enda ngira ke babas kini kin kitu. Semengat kitai dulu bejalai kin tadi nya ke dititih kitai siang hari nya enti kitai tesat. Baka nya ke nya tadi au bereti ne tadi manang tu mesti ngambi semengat ke dulu bejalai ke tesat ne tadi pulai masuk ke tubuh kitai baru, baru kitai senang baru kitai gerai baka selama nadai apa nama. Ke nya ne tadi au. Nang sigi cherita ari nang sigi gaya cherita kitai kelia lia ari suba-suba duai tusi kenang aki enti kitai bisi enti ba enti bala kitai bisi tesat ba kampung puang kitai sigi ngiga sida iya ngena bebendai ngena tawak nama tekulih palu palu meh nya tadi ambi iya bisi ninga lalu nemu jalai pulai tadi au. Kenya kenya tadi ne wai. Emm enda berasai ah. Setengah jam ne wai aku nusi kitai jerita tu tadi. Abis meh cerita kitai tu tadi duai kibin temu orang tadi manah agi inu antu ti enda ngachau iya deh. Nyadi ne tuai kala mimpi nya ke madah ke ngasuh iya pulai baru tadi lalu nunjuk ke jalai tadi nya. Ka geli-geli ne wai semalam malam tinduk bependam besait nadai berani nyau antu magang ke enggau begulai sang hari amai meh nadai tang malam deh nya nya gasai kibin tadi nya tinduk ba bangkai eh tinduk ba pendam tadi nya. Nya macam utai dipeda macam utai dinga ngachau apan nama semua ne tadi. Nya ke nya tadi au. Nyadi lengka ke naka nya aja cerita kitai sekali tu ila aku datai baru enggau jerita baru. Anang ningat au support channel tu uhh enti kita bisi jerita kita ka bekunsi enggau aku tadi au ulih kunsi ka aja enggau aku send ba whatsapp aku number whatsapp aku bisi engkah ku ba baruh video tu ba baruh link description nya dia dia kita ulih contact aku au keep support this channel nya aja cerita kitai sekali tu nya aja aku nya bejari Pangoli Ibau ngujang pegari tauka Tan Sri Tun Raja anang ningat semua keep support this channel sigat smart selalu. Bye bye.